Jet Set Radio! Somewhere in Asia, there is a city that cannot be found on any map called Tokyo-to, but everyone just calls it Tokyo. The two hottest things in the streets of Tokyo-to are the punks wearing magnetically driven inline skates powered by newly developed Metrium batteries and Jet Set Radio, a pirate radio station manned by the DJ Professor K that plays nothing but non-stop hardcore music. Those street punks have been named Rudies by the people of Tokyo-to. They roam the streets and cover the city with their personal graffiti, claiming that it is their way of expressing themselves to the world. However, ever since the metropolitan government and the financial conglomerate, the Rokkaku Group, combined their efforts to co-found the 21st Century Project, the streets of Tokyo-to have never been the same again. Police crackdowns on the Rudies have become more severe, and Captain Onishima is more anxious than ever to put them behind bars. The streets of Tokyo-to are ready to explode. Hey, you! Hey, you! Yeah! Yeah!
Jet Set Radio! Somewhere in Asia, there's a city that cannot be found. Hey, you! Jet Set Radio! Somewhere in Asia. Let's get scratching. Hey, you! Jet Set Radio! When Jet Set Radio landed on Sega's Dreamcast console in the summer of 2000, gamers were dazzled by the stunning cel-shaded graphics and soundtrack. Jet Set Radio also featured innovative gameplay and mechanics, allowing you to traverse various eye-catching locations while recruiting for your gang, the GGs. The tagging Blue Boy attitude and cutting-edge tunes have made it an extremely memorable title that forged a loyal following from both general gamers and core Dreamcast lovers alike. And now, on the eve of the original Jet Set Radio being re-released in HD for modern platforms, how did the original classic game come together? What's going on? What's going on? What? I don't understand what's going on here. Jet Set Radio was produced by Sega's first-party developer, SmileBit. Originally known as the AM6 team, they were tasked with developing new titles for the Sega Dreamcast. ちょうどジェットセットラジオ作った時が90年の終わりぐらいですごいポップカルチャーとかあと、東京のその若いカルチャーっていうのがすごい活気があってですごい色使いもポップだものとか
まあキュートなキャラクターみたいなのがすごい、まあ、もてはやされた時期があって、あと音楽とかもその、まあ、ミクスチャーって言ってそのビッグビートとか、まあ、ロックとその DJ 文化とかの融合みたいなカルチャーがすごい流行ってた時期があって、でその中でそのちょっと昔のそのヒップホップのカルチャーとかもちょっとリバイバルが来てるのとかがちょうどなんか自分がその時好きだったものそう、いろいろ影響を受けて、でそのなんとかそのゲームでその時の僕が若い時に感じた東京のそのポップなイメージをちょっと世界に発信したいなみたいな。ビジュアルをそのビジュアルから受けるインパクトだったりそのイメージだったりっていうものを形にするところが入ったので、初めはそのなんだろうなインラインスケートのゲームでっていうところもなんとなくしか決まってなくて、でグラフィティっていう要素はあったかなかったかぐらいなところでですね、要はアドベンチャーゲームにもやろうと思えばできたと思いますし、RPG にもできたと思いますし、まあ、シューターはなかったと思いますけれども、いろんな選択肢を考えて、だけど複雑なものではなくシンプルなゲームにしようとしていたので、その試行錯誤が要は絵を描くだけで面白いゲームっていうのはできないだろうかだとか、街をとことこ歩くだけで楽しいゲームってできないだろうかだとか、そのいろんなことを試行錯誤して作ってたんで、なかなか面白くならなかったんですよ。それでその面白くないのをこう上司に見せるとすごい怒られるじゃないですか。お前本当にこれできんのかと。で私自身もそのなんだろうな、そのチームを率いてゲームを作ったことがそれまでそういう経験はなかったので、そのチームの一員としては働いてましたけども、なのでチームを率いつつ試行錯誤もしつつでもみんなが面白いと思える形に最終形まず一番核の部分を作らなきゃいけないっていうところにたどり着くまですごい時間がかかりましたね。Jet Set Radio featured a pioneering graphic style known as cell shading that gives the gamer the impression they are playing within a living cartoon. However, at the end of the 1990s, this was a virtually untried gaming style. もともとそのちょうど 3D のゲームがどんどん出てきた、いろんなメーカーから出てきたところで、到達点がみんなこうよりリアルな世界を作ろうっていう方向にみんな言ってたんですけど、なんかそうじゃないものもこう提案できたらなっていうので、最初にやっぱり日本といえば、まあ、漫画とかアニメとかそういうカルチャーがやっぱり強いっていうかありますんで、なんかそれをなんかこううまく変換したいなっていうゲームに消化できないかなっていうところで、まあ、いろんな技術 CG の技術とかを研究してるうちになんかぴったりセルシェーディングがまあはまるじゃないかっていう結論になりました。で結構そうですね、当時のドリームキャストでそのセルシェーディングをやるっていうのは、まあ、ものすごいチャレンジかつまあたまたまうまくいったっていう言い方変ですけど、まあ、ラッキーにも再現できてすごい良かったなと思ってます。 Give me a break, give me a break. Once the developers knew the basic gameplay and look to go for, they then turned their attention to devising eye-catching locations populated by rich and varied characters. まあ今のゲームっていうのは、例えばすごいバックグラウンド、まあ、この人はどこから来てどういう家族がいてどういうことを考えてっていうキャラクター作りがまあ普通だと思うんですけど、まあ、その時にそのキャラクターを作る時に考えてたのが、もうちょっとそのなんですかね、アイコン的なものにしたいな。要するに、まあ、ちょっと人間じゃなくて記号としてのキャラクターっていうのをすごい考えて、まあ、象徴というか
なので、特に、全部のキャラクターも好きだし全部のステージもそれぞれ好きなんですけど、それぞれがそのバランスを、このキャラクターがいるからこのキャラクターがいてっていう、相互関係でキャラクターを作ったりステージのイメージを作ったので、これが好きですとかいうよりは、全体としてそのバランスで成り立っているのがうまくいって、一つは一番まずインラインスケートだったりっていうグラフィティだったりっていう部分でアメリカの方をまずアメリカからすごくインスピレーションだったりその文化的な背景の部分であったりっていう部分で参考にしている部分があったので、まずアメリカの都市を1個作りたいっていうのがあって、でゲームの仕立て上密度のある街じゃないとダメで、例えばそうだな、ロサンゼルスだったりサンフランシスコはまだありますけど、でも高い建物が密集してたり立体的な構造の例えば上に橋が道路の上に線路の橋がかかってたりだとか、そういうような立体的な構造を持ってる街っていうのが一つゲームには向いてるので、それを考えていくと自然とやっぱりニューヨークかなっていうところに行き過ぎました。With New York City as a key inspiration, the development team were keen to introduce graffiti and tagging as a gameplay element. Therefore, they turned to world-famous U.S. graffiti artist Eric Hayes for input. When I think about my relationship to graffiti and art in general, it almost feels like it was never a choice. Some of it was right time, right place, in the right city. I was kind of born into graffiti and the first and second generation in the late 60s and early 70s. The music just turns me on. Sega reached out to me to make a contribution to what was then one of the very first graffiti oriented video games. Most of the work was actually produced already. It was not so much a question of creating work for the game as finding the kind of existing work, files, or base artwork that could then be manipulated and converted within the technology of the game. I made all of the at least initial choices consciously in terms of what I thought would be appropriate for the game. My logo and artwork was also used on the packaging, so I think my role had something to do with endorsing the game, not just making a contribution. This is Tokyo's guerrilla music broadcaster, Jet Set Radio! To further immerse the gamer into the world of Jet Set Radio, the game's soundtrack features an upbeat, eclectic array of music, combining genres such as J-pop, funk, dance, metal, hip-hop, rock, and acid jazz trip-hop. An impressive array of musicians contributed to make such a memorable soundtrack. One of these musicians was Sega's own Hideki Naganuma. Naganuma wanted to compose music that best complemented the style of the game the developers were creating, so his key inspiration came from looking at the characters and environment. ありますね。すごくポップでありかつクールな絵だったので、それに似合うポップさとかっこよさとあと楽しさを曲の中にも入れるように努めました。はい。Let's look at the funk. Could you stop playing with that radio, Lord? I'm trying to get to sleep. そうですね。結構ボイスを対応してるんですけれども、でボイスを細かく切り刻んで順番を入れ替えたりとかして、全く意味のない言葉になったりするのを夜中に一人で作りながらケラケラ笑って作ってたりはしてました。はい。Let's get scratching. Jet Set Radio is a game crafted by developers and artists full of youthful enthusiasm, fueled with the belief they could do something radically different. They developed a game inspired by distinctive cultural influences that features bright, vibrant characters, slick gameplay, and an awesome soundtrack. And now, 10 years after its first release, Jet Set Radio is one of the most fun, memorable, iconic, and coolest games ever.